Tuzan Bible ca ai kenmi kan um siah cun Bible ca kan rak kau ṭi hna lai i tuzan i Pathian bia chim ka duhmi Matthai dal ruknak relnak 19 in relnak 34 tiang a si. Sau nawn te si ka rel a si siah cun mipi he kan i ṭhen lai ti ka phang i ka rak rel lai lo, rel lo in ka chim lai. Matthai dal ruk relnak 19 in ka rel chim dingah tuzan ah hin timhtuahnak ka ngei. Cu chung cun Pathian bia rak zoh dingah sawm kan duh hna. Matthai dal ruk relnak 19 in relnak 34 tiang si lai. Ka rel a si siah cun a sau tuk lai caah keimah nih rel loin nan ngei cio rua te ka ruah i a zaangfahnak tein nanmah tu nih nan vun rel lai, kei nih kan vun ngeih hna lai. Kan Bible ai dan caah khan ka rel lai lo nak a ruang si. Zaangfahnak te mun khat te vun rel ta hna man si. Kei nih sau deuh pi ka hman ko lai ca, nang nih caan vun hmang ta ve law. 19 kan rel lai. Rul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an doh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw a hawng hlah u. Rul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an doh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu a hawng u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. E kha ma kha tiang ka sta salo thlacamnak ka ngei ta lai. Ka chim pa tu ah kan vun rel te la, thla ka cam ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Hika hmun ah Bawipa kan hruaitu nangmah na si caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Nangmah nih na kan hruaimi kan si caah na bia kan theihter ko tiah na sinah thla kan cam. Na bia hi ti cawh lo tein na bia hi na bia ningin Bawipa kan thinlung chungah bia run chim ṭhan law, lei le tang ah bia chiatu Pathian na sinak run i phuang ko. Hi program hi nangmah program a si. Na program chungah na sal le tete hmangin nai tinhmi rian hi run lim ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak caan vialte a ngeitu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Atu kha a tang tiang ka van rel ding a si nain a somsom tein pakhat hnu pakhat in kan relpi hna lai. Tuzan i Pathian bia ka chim hnga dingmi hi zeidah vawlei ah hin thil biapi theih awk thil biapi an si ti hi a tlang ah tar ka duhmi si. A tlang tarmi ka nolh si siah cun vawlei ah hin zeidah hngalh dingah le hmuh dingah le kawl dingah hin zei hi dah thil biapi an si ti hi tuzan ah a tlangtar ka duhmi si. Zeiruang dah cu tlangtar cu tuzan ah chim kai tim tiah cun thaizing in crusade camping bantukin camp ti cu varia ka si, ka duh sile camping ka ti lai, ka duh sile crusade ka ti lai, ka duh sile gospel meeting ka ti lai. Thaizing thok in Pathian biachimnak kan pe lai tikah hin a biapit zia, kawl zia na thiam khawh nakhnga ding ca hin tuzan ah hi Bible cacang le Pathian bia hi nan sinah nolh ṭhan ka duhmi si. I ka chimmi, ka relmi Bible ca ka chim hlan ah tlawmpal te a somsom tein cawnnak si ko ca vun remh tak ka duhmi thil tete kha ka vun remh lengmang lai. Siapa pumh fate a kan remh tiah ti lo tein cawnnak paoh a si caah khan ka vun remh lai. Chairman a ṭuanmi zong ka vun remh hna lai, cun a zei paoh kha ka vun remh lengmang ko hna lai. Kan thinlung te tu kha motor gear in ka chim siah cun free gear ah khan nan chia lai, neutral ah khan nan chia lai, hmailei zong ah kalpi awk ṭha, hnulei zong i tawnpi awk ṭha khan nan chia ding kha ka duh ngaingai. Kan chairman pa nih thla vun kan campiak i thla kan campiakmi ah khan biafang a telhmi nan hngalh lai. Bawipa, na tlang thiang i lam na kan hruai caah kan i lawm taktak tiah thla cam i a cammi zong cu a vun thei ti maw thei ti lo maw ka hngal lo i ka vun chim ah khan aw a si tak tinak nakin ma cun maw ka cam tiah ti seh law khi ka lawter i a chimmi zong kha a vun hngal sasai lo lo tiah ka ruat i a hngal zong hngalh men lai, a hngal zong a hngal lo men lai i thla kan cam tikah kan telh tawnmi cu Bawipa, na biakinn thiang i lam na kan hruai caah, na tlang thiang i lam na kan hruai caah kan i lawm tiah thla kan cammi hi ai dawh ngaingaimi biafang a si nain a hmaan lo ning cu khuaruahhar taktak a si. Cucaah cun cawn awk tete kha kan biafang kan thlen hna lai ti kha chim ka duh. Zei ruangah dah a hmaan lo tiah cun Pentecost ni hlan paoh kha cu a rak hmaan ko ma kha biafang kha. Tlangthiang na timi kha a hmaan lo zungzal lo a rak hmaan caan um i Zion tlang te hna Gerizim te hna kha Jew mi hna nih tlangthiang an rak ti i tlangthiang tiah an rak auh hna nak a ruang cu Bawipa an rak ton tawnnak tlang a si caah tlangthiang tiah rak kawh a si tawnnak a si. Salm caṭialtu pa zong nih na tlang thiang cungah hodah a kai lai tiah a ti. Kha tlang thiang khan annih nih biakam hlun thlacam a si kha nan hngal lo i thlarau kan chung i khua a sak hnu zongah biakam hlun deih a auh cangmi, a luan cangmi, a tlol cangmi, Bawipa nih hnu a chit cangmi biafang pawl kha kan char hna mi hi a hmaan lo ngaingai mi an si caah hmailei thla na cam tikah Bawipa na tlang thiang ti hi rin bang hrimhrim ti hlah. Cun na biakinn thiang ti zong run hmang ti hlah, an hmaan lo caah khan ka ti bia si. Keimah saṭal a si kha si loin a hmaan lomi biafang tete kha nan sinah vun chim ka duh i atu ahcun tlang thiang um ti lo, biakinn thiang zong um lo, hmun thiang zong um lo i hotu kha dah hmun thiang a si cang ti ahcun piangthar kanmah tu hi hmun thiang kan si. Cucaah na tlang thiang i na kan pumh caah kan i lawm tinak ai ah khan zeitin na thlen lai ti cun Bawipa na mithiang pawl tu hi hika hmun ah na kan pumh i kan i lawm tuk ti tu khan thla na cam ding kha ka duh ngaingai. Amah ca kha si lo, kan dihlak kan hman tawnmi biafang kha fawh ka vun chim. A pahnihnak i rem ka duh rihmi cu zei a si tiah cun caan nan apmi a vui a tam taktak i ka si a vang taktak si. Hramthak hramthok thlacamtu nih kan caan a hramthok in a lai in a dong tiang Bawipa kan caan kan in ap na hei ti, pakhat nih na hei ap ṭhan, atu zong thawhlawm ca cam rih u law caan nan ap rih lai, a donghnak zong kha ding law caan nan ap rih lai. Caan hi Pathian sinah nan ap lengmang i a si ahcun na ap hlan kha caan hi khoika dah um ti kha ruahpi sawm kan duhmi hna si. Caan hi nangmah caan si bal lo, na nunnak zong hi nangmah ta si bal lo, a hram thok tein amah Bawipa ta si. Kan caan an thok cang lai. A hram in a lai in a dongh tiang nangmah kut chungah kan in ap na hei timi kha ap hlah law ta, rak ap hlah law caan kha khoi ho kut ah dah um, nangmah kut ah maw na hei ap khan maw Bawipa nih rianṭuan hram a thok lai tiah na ruah? Mah cun thla kan cammi hi a biafang kan ruah setsai lo caah an timi paoh kha a ṭha rua tiah kan i cawn tawnmi kha nan biafang hi vun remh tawn u ti ka duh i caan a hram in a lai a dongh tiang na kut chungah kan in ap tinak in a hmaanmi biafang cu Bawipa kan caan hi nangmah ta si, kan nunnak zong nangmah ta si caah kan lung ai lawm tuk. Hi na caan chung tu ah hin na duh bantukin nangmah nih caan run hmang ti tu kha a hmaan zong a hmaan i a dik zong a dik i cuticun nan thlacam hi nan run thlen lai i hopo te nih kan caan kan in ap ti hi ti lengmang hlah u. Nangmah nih hin hi kan caan hi Pathian kut ah a chaan phun na si lo, chatnak nawl zong na ngei lo, nangmah kut zong ah caan um lo, na nunnak zong nangmah kut ah um lo ti kha dawh kan theih lo cu. Atu cu biatak ram a si cang i kha na cammi biafang kip hi kheu hrilhfiah awk phun khan a um ti awk si lo i bia kaa khat na chimmi hi sullam an ngeih dih awk a si ti kha van chim ka duh. Pathumnak, remh ka duhmi cu cucu nanmah thlacamnak a chuakmi fawh ka vun remmi si. Thlarau Thianghlim nangmah nih a hram in a lai a dongh tiang kan umpi ko tiah thla na cam. Thlarau Thianghlim kan umpi ko tiah thla na cam ah Thlarau nih an timi cu ka fa umpi cu chim loin na chungah dawkaw khua ka sak cu tiah ti. Thlarau nih hin umpi ding ah hin ai cenat lo i a umpi menmen ding ah hin thlarau hi ai cenat lo i thlarau nih zeitindah kan cungah rian a ṭuan te cun umpi khi si loin kan chung bak ah khua a sak in a sa. Cucaah Thlarau Thianghlim nangmah nih kan umpi tinak nak in a hmaanmi cu Thlarau Thianghlim nangmah nih a zungzal in na kan umpi caah kan lung ai lawm tuk. Nangmah umpinak tu hi pumpak cio kan theihter ko ti thla na cam si lai cucu cam deuh awk si. A kan um mah nih kan umpi tiah thla na cammi hi a tak in a lu a si ahcun biafang hmaan lo tete an si ti kha van remh ka duhmi an si. Cute cu tuzan nan thlacamnak ah na chuakmi hawikomhnak ah kha vial kha nan tuaipu cang rua tiah ka ruah i khakha hawikomhnak ah Pathian bia nan thlacamnak ah na chuakmi biafang tete kha van chim ka duhmi si. Mary pa nih a vun theihthiam ko lai dah tiah ka zumh i a theihthiam ti ka hngalh caah mah kha ka van chimnak a ruang si. Hi bantuk a theithiammi hna sin hi Pathian biachim cu sullam zong a ngei i Jesuh nih vawlei ṭha a tlami thlaici cu a let zakhat in a karh ti bantukin kha bantuk vawlei thla ṭha a tlami cu a voi tikah hin a let in a karh, a let zan a karh ti kha van chim ka duhmi si. I tuzan i a tlang i ka tar i tlangtar i chim ka duhmi cu vawlei ah hin zeidah thil biapi an si ti hi tuzan ah a tlang ka tarmi si. Atu nai nan dihlak in nan relmi kha Matthai dal ruk relnak 19 le pakul nan rel i atu nai nan relmi cu nan chaw le nan va kha rungrul le carik nih an ei khawh lonak ah va khong u. Hi vawlei cung rungrul le carik nih an ei khawhnak in an khon a si siah cun rungrul le carik nih a ei lai tinak a si. Cun a vun peh rihmi cu mifir le miṭhalo pawl nih an baoh an fir khawhnak hmun ah khan nan chaw va khong hlah u law ti. Sinain khoika tu dah nan chaw va khong a ti tiah cun van i ahohmanh nih carik le rungrul le mifir nih an baoh khawh lonak hmun ah khin nan chaw va khong u tiah ti. I Jesuh nih a chim duhmi hi chawkhon kong rak si loin a tangah a biapi deuhmi a chimmi um hei. Peknak kong zong cu a si caan zong cu um men lai nain Jesuh nih a chim duhmi hi chaw le va peknak kong nak nakin chim duh deuhmi a ngei i a tangah vun pehmi cu rungrul le carik nih an hrawh khawh lo i mifir nih an bawh khawh lomi van ah khin nan chaw va khong u. Relnak 21nak ah zeicahtiah nan chaw umnak ah cun nan thinlung zong a um lai e ti. Jesuh nih chawkhon kong a chim tikah hin a biapi deuhmi cu phaisa chaw le va khonnak nakin an thinlung chiahnak hmun an fian khawhnak hnga ding ca chaw le va tu in a thawk bia si. Jesuh nih a cawnpiak duhmi hna hi zan ah ka chim cang bantukin Jew an si i Jew pawl hi pennak a hngakmi an si ti cu nizan ah ka nolh cang i Jesuh nih Jew mi hna sinah pennak thawngṭha a chim par ah Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu chaw le va hi a khon zia maw i palh lai u ci ti nan chaw le nan va kha van ah va khong u tiah a ti caah a pakhatnak i chim ka duhmi cu vawlei ah hin khoika dah kan thinlung hi kan chiah lai ti hi a biapi taktakmi hngalh awk i a biapimi pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Relnak 19 pakul pakul le pakhat chung i kan hmuhmi cu vawlei cungah biapi hngalh awk i a biapi bakmi cu kan thinlung hi khoika dah kan chiah lai. Chaw le va umnak ah thinlung a um caah kan thinlung hi khoika dah kan chiah lai ti hi Jesuh nih hngalhter a kan duhmi si. Nang zong maw na thinlung chiahnak hmun hi i palh ve sual lai cih ti hi chawkhonnak hmun le thinlung i chiahnak hmun Bible nih hin thinlung timi le Mirang ka chim ahcun heart timi hi le soul timi hi heart ti le soul ti le spirit ti hi a caan caan ahcun a thlen zungzal. A thlen zungzal i Jesuh nih nan chaw le nan va hi van ah va khong u, van i nan khon lo ahcun rungrul le cirik le mifir nih an hrawh lai caah a safe lo, a him lonak hmun ah nan chaw le nan va va khong hlah u tiah a ti. Jesuh nih a chim duhmi chaw le va si loin nan chaw le nan va umnak ah nan thinlung a um lai caah a ti. A chim duh bik cemmi cu hi kan phaisa kan chawva nak nakin phaisa le chawva nakin a biapi deuhmi thinlung chiahnak hmun kan fian khawhnak hnga ding ca bank system a vun hman i Jesuh nih a cawnpiaknak hna a si ti hi chim ka duhmi si. Bible ca hin thinlung ti le thinlung cu mirang in heart tiah ka ti lai i cu thinlung cu tu ahcun soul tiah ti nunnak a ti. A caan caan ahcun cu soul ṭhiamṭhiam cu spirit tiah hman i thlarau tiah hman. Thlarau, thinlung, nunnak ti hi Bible nih cawhhrup in a hman pengmi si. Cucaah Jesuh nih hika zawn ah a chim duh bikmi cu na thlarau, na nunnak hi a chiahnak le a thuhnak maw i palh sual lai cih ti hi Jesuh nih a suainuai duh bik cemmi a biamuru cu phaisa khonnak bank maw i palh lai cih tinak nakin phaisa na chiahnak hmun ah, na chawva umnak hmun ah na thinlung, na thlarau, na nunnak a um caah na chawva khonnak zong maw i palh lai cih tiah cawnpiaknak hram a thawk tikah chawva chiahnak bank kongnak nakin a chim duh cemmi cu thlarau chiahnak hmunhma kong hi Jesuh nih a chim deuhmi si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duh. Cucaah vawlei cung ah biapi bakmi cu kan nunnak hi a him bakmi ah kan chia maw? Na thlarau hi a him bakmi kut cungah na chia maw? Na thlarau ah na thlarau ca amah khan chat na ngei maw ti hi Jesuh nih a chim duh cemmi biamuru a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Tenglam tuanbia ka vun chim ta lai. Tenglam cu a um le um lo hohmanh nih kan hngal lo a um ti cu si. Lai zong nih tenglam kan ngeih, cun Mizo zong nih tenglam an ngeih i minthang paohpaoh hi kanmah khua siseh ti kan duh dih. Minthang paohpaoh ka cu kanmah khua si, kanmah khua siseh ti kan duh nain kha bantuk khoi maw nihchuak deuh hata deuh i tuahmi cu nan khua si kan ti hna zong an duh lo i an khuami nan thei te kha ma ti cu ka phang pa nan ka chim ko lai. Tenglam hi kan nih lei ah cun dauchim ah a chuakmi si tiah kan ti. Sinain anmah dauchim nih cun kanmah khua si bak lo tiah an ti. An pastor pa nih tenglam an khua si lonak kong kha ca zong a ṭial i zei khom va si ko seh. Dauchim si lai ti zong hi keimah nih ka zum ve lo i zeicahtiah cun Mizo zong nih tenglam an ngeih ve caah tenglam hi khuaruahhar ngaingai si mi kip nih tuanbia an ngeihmi pakhat cu si. Zeitin dik a rak si cu ka hngal lo i tenglam tuanbia tampi lak i zeimaw zawn te vun lak ta ka duhmi cu cite a thuhnak kong si. Kanmah Laimi zong nih phungthluk kan ngeihmi cu tenglam cite thu in tiah phungthluk kan ngei i tenglam nih hin cite an nih chan lio cun cite hi rak har tuk kaw puan chia te khan fun dawh si tenglam nih hin a hawile nih khan ai an ka an ka hal ve sual lai ti a phan caah a kaw nih khoika dah ka chiah lai ti mei cungah ka chiah si ahcun inn pan ra lai in ka hal lai ka pek hna lai dih lai ti kha phang thingtang ka chiah ahcun ti thingtang ah chia i amah nih a vun khu i a zoh tikah amah thuhmi kan ti cu amah nih cun hngal tuk kaw midang zong nih an hngalh lai tiah lak ṭhan a thu lengmang i amah thuhmi kan ti cu amah nih cun a thuhnak cu a hngalh tikah a zoh tikah hin a mit ah a him hrimhrim lo i a donghnak bik ah tiva kal i ti thuhnak bak ah khan cite cu ai put i diving a vung thu in lung a vung nenh a zoh tikah amah hmanh nih khan a hngal ti lo. A neh zong lang ti lo, lung a nenhmi zong a hmu kho ti lo. Ah, a sep taktak mi hmun ah ka cite ka thu tiah ti sacal tak khan inn ah tlung i an nu nih khoidah kan cite a ti eh ka thu ahohmanh nan hngalh lonak hmun ah ti kan cite nih hi te kan pa va la ko ne tiah ti hmai hngal taktak in a va lak i a va zuh tikah a funnak puanchia he lawng an nu a ra phak tiah tenglam tuanbia ah an kan chimhmi a si. Zeidah vun lak tak ka duh tiah cun thil kan ngeihmi thil sunglawi kan thil sunglawi kan ngeihmi hi khoika dah kan chiah ti hi a rak biapi taktak. Vawlei ah ka yuh seih cem hnga dingmi tlangtlak a hau cemmi thuh awk kenre awk i a phu bakmi cu kan chaw le kan vanak nakin zei hi dah si tiah cun kan nunnak kan thlarau kan thinlung hi si. Laitlang ah ban cu hung puak ve ciammam i ban pakhat a hung chuak i cu ban cu a tu zong a ṭha ngaingai. A ban min tu cu van um ko selaw chim lem loin ban pakhat kan ngei cu ban cu a tu zong ṭha ngaingai mi vialte nih phaisa an vun chiah ciammam i kum nga ruk an vun chia cu ban cu a pio ciammam i a tu he a zin he an ban nih cun a hloh dih hna i cu ban i phaisa a sungmi minung tampi a luan cia kum zeimawzat ah hin Laimi zong nih kan rak tonmi a um. Cucaah kan phaisa kan chaw le kan va hmanh hi a himnak hmun i chiah le khon a biapit ning kha Jesuh nih a hmasa bik te a vun tarlang i ban kong le phaisa kong hi Jesuh nih a chim duhmi si loin phaisa hmanh hi rungrul le cirik i a ei khawhnak mifir nih an bauh khawhnak hmun i chiah awk a si lo a si siah cun nan thinlung chinchin le nan nunnak chinchin le nan thlarau chinchin hi zeitluk in dah a himmi hmun ah nan chiah awk si ti hi Jesuh nih theih awk lak i a biapi cemmi thil pakhat a langhtermi cu kan nunnak hi khoika dah na thu na nunnak hi a himmi kut ah um cang maw na nunnak na thlarau na thinlung hi a himmi hmun ah na thup ve cang maw ti hi Jesuh nih kan nunnak thuhnak hmunhma hngalh a biapitnak kong hi pakhatnak ah a langhtermi a si. Ramcar ah hin va nganpi pakhat um i nih cu discovery an an hmuh lai i va ngan pipi a tlik i a tli kho lomi khi sa nih an dawi tikah zeitindah nih hi ai thuh tawn tiah cun a pum cu ngan tuk kaw a ke pahnih lawng cu si a zuang khomi si lo caah a tli lengmang i a sehtu a ral nih an vun dawi i an phak tik paoh ah hin kai thup ti a ruah i a lu te hi cet lak ah maw thetse lak te maw a lu te hi a nawh. A lu te hi a nawh i dai dep te khan amah nih khan mi cu hmu ti hna lo i a lu te khan dai dep te khan a nawh i mah khan ka him rua tiah ti ka him rua ti ah hin a pum vialte hi a ral hna ca ready na ka si ti tuk khi si. Cucaah cun Pathian minung hna cu tahchunhnak saram ka vun lak taknak a ruang cu nang tah na nunnak hi na nunnak na thlarau hi a himmi hmun ah thuh le ken in a um cang maw ti hi tuzan ah hin hal kan duhmi si. Vawlei ah a biapi bik cemmi cu zeidang kan phaisa a himmi ba nih kan chiah hlan ah kan chawva a himmi ba nih kan chiah hlan ah kan fanu caah amah khan chet kan ngeih hlan ah a biapi cemmi amah khan chet laktak a hau hmasa bikmi cu kan nunnak kan thlarau ca i amah khan chet a himmi ban kut le ṭhawnnak cung i nunnak him tein a thup tami si hi a biapi bik cemmi si. Biadang in ka chim ahcun na thlarau na nunnak hi Bawipa nih an khamh cangmi na si maw? Na thlarau hi a him cang maw? Khamh na si maw? A himmi pa, a himmi nun na ngei cang maw? Na nunnak hi a ṭhawngmi Pa Pathian kut ah him tein chiah le kenter in um cang maw? A cheu cu kan phaisa kongah kan buai taktak nain kan thlarau nunnak kongah kan buai bal lomi hi hruh vialte lakah hruh lian ngan taktak a si. Kan phaisa thong tlawmpal te kha khoika ban dah ṭha cem, khoika dah ka lai tiah ban ṭha kan kawl nain kan nunnak ca i himnak hmunhma kan kawl rih lomi hi hruh vialte lakah hruh taktak a si. Kan fale ca pinya i pa ca himnak kan kawl piak lomi hna hi hruh vialte lakah hruh lian ngan Satan hlennak a si hi tuzan ah nan sinah chim ka duh i kan nun chung i hngalh awk i a biapi bakmi cu ka nunnak hi khoika hmun ka chia dah a him bik lai ti nunnak himnak hngalh hi vawlei cungah hin a biapi bikmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Voi tam nawn te ka kalnak ah ka chim tawn i cu ka chimnak cu zuamcawh kan duh hna ca zong ah si. Zuamcawh ti cu a biafang nan fiang ko lai te ka zumh i Pathian nih fapa pakhat le fanu pathum a kan pek i upa bik in a pathumnak tiang hi an him cang. Anih cu khamhnak an co i a hniang bik te hi kum ruk le cheu kum si tling deuh lo si ca anih hi cu na piangthar maw hei kei cu ka piangthar lo ka pa tiah fiang te bak hin a chim i a pian zong a piangthar lo Pathian bia zong a thei khawh rih lo caah a hniang bik ti dah lo hi cu a cunglei pathum hi an piangthar cang i ka fale ka timi hna cu cathiamnak nakin pianthar ka duh deuh ka ti hna zeidang vialte nak nakin ngandamnak nak zong in a biapi mi cu pianthar a biapi deuh rumnak nak zong a biapi deuhmi cu pianthar a biapi deuh Cathiamnak nak zong biapi deuhmi cu zei pianthar a si. I dawhnak zong in zeidah biapi deuh pianthar a si. A hmasa bik i kawl hmasa bik dingmi cu hi kan nunnak kan thinlung hi a him bakmi pa kut chungah him tein thuh tak hmasa bik hi vawlei ah a biapi bik. Kuli na lek hlan ah, ca na cawn hlan ah, chawlama tampi na ngeih hlan ah a biapi bik cem na nunnak na thlarau hi pa kut ah him tein na chia ve cang maw? Phaisa chiahnak lawng maw na kawl? Na nunnak taktak le na thlarau hi himnak hmun ah na chia ve cang maw ti hi tuzan ah hngalh a biapi tukmi lak i pakhatnak chim ka duhmi a si. Baibal ca kan vun zoh hna lai. Na Baibal ca kha vun ka zohpiak law. Relnak 22nak kha zaangfahnak tein relnak 22nak kha van rel ta hmanh u sih. Relnak 22 23 kha kan dihlak tein kan rel hna lai. Mithi pum caah meiinn a si. Nannih a ṭhat ahcun nan pum cu a dihlak in ceunak in a khat lai. Sihmanhsehlaw nan mit kha a ṭhat lo ahcun nan pum cu muihnak chungah a um lai. Cucaah nan chung i a ummi ceunak cu muihnak a si sual ahcun cu muihnak cu a fak ngaingaimi muihnak a si lai. Kha. Baibal ca cu hram a ngei i dong a ngei zungzal. Relnak 22 le 23 in a relmi kha mit kong le khuamui kong a si i zei he pehtlai in dah Jesuh nih a peh tiah cun phaisak honnak ban he pehtlai in a vun chimmi si. Relnak a cunglei hleikuan a thawk siah cun na chaw le na va kha rungrul le cirik nih an ei khawh lonak van ah va khong u tiah a ti. Mifir nih an bauh i an hrawh khawh lonak hmun ah nan chaw va khong u, nan chaw umnak ah nan thinlung, nan thlarau, nan nunnak a um tiah a ti. Nunnak thuhnak hmunhma kong kha atu nai na relmi a cungah khan a chim. A tang i vun pehmi cu mitcawt kong le khuamui kong a chim. Zeidah sullam si tiah cun mit a cawmi nih cun khoika dah phaisan ka chim siah cun khoika ban ah dah ka phaisa i ka chia lai a him lai ti kha a hngalh lo a si siah cun a kal lai a duhnak paoh ah khan a chiah lai i mitcawpa nih a him a timi kha khuamu pa ca i a rak him ziar lo a si siah cun cu mitcawpa ca cun zeitluk in dah muihnak lianngan a si ee tiah a ti. Cucaah cun vawlei i a biapi bik a pahnihnak cu khoika dah ka nunnak ka thlarau ṭha tein him tein ka chiah lai ti mit au khawhnak hi a biapi bik. Jesuh nih a chimmi lakah a pahnihnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Mitcawt le khuamui kong a si caah mitcaw kong tawi tein ka chim ta lai. Mitcawt cu a caw balmi lawnglawng nih mitcawt a har hi an hngalh lai tiah ka zumh i a cheu nih cun mitcaw kan hmuh hna tikah hin kan cawh deh hna i ṭhengṭhunh an i ṭhunh i an ṭhut an ṭhengṭhunh par ah a sen te nalhmi zong an um, a raang te nalhmi zong an um i sullam cu mi vialte nih bawm thiam hna seh, kian hna seh tinak ah mitcaw nih ṭhengṭhunh an i ṭhunh tikah an ṭhengṭhunh par ah thil zawng a ngeimi an thuh cu kan zatein kan hngalhmi si. Hi Kalaymyo ah mitcaw pakhat crusade ah a rak kai ve i cu mitcaw pa cu a ngakchiat tein a mitcawmi si lo i a tlanval hnu a puitlin deuh hnu in mitcawmi si. Cu mitcaw pa cu hawile khan an ṭhut an to ka zoh tikah kuak a zu vemi si. A hawile nih khan an capo tawn. Hawile nih an capo tawn i mitcaw kan ti fom cu ai palhmi tete khi um i ṭhutnak le tonak le einak le zei ah khan ai palhmi um tikah kha ai palhmi tete an zoh tikah hawile nih khan an cawh deh tawn i ka zoh ah khan ka thin kha a ka sualsan tuk a ka sualsan tuk i cu zan cu zei khom hmanh si lo ka ti chuahka tein a mit a cawmi pa Jesuh le zultu nih mitcaw pa te tlangval pa te an hmuh tikah Bawipa mi hi mitcaw pa hi zei ruangah dah mit a cawt amah sual ruangah ma si maw a nu le pa sual ruangah dah a mit a cawt tiah an halnak kong le Jesuh nih cet te a thuh i tibual i a va ṭawlter i khua hmuhnak kong kha cu zan i mitcaw pa an cawh dehnak ka hmuh tikah khan ka thinlung ah cuang tuk i cu zan cu ka mitthli tam tuk he thawngṭha ka chim i mitcaw pa kong cu cu zan ah cun Pathian bia ka chim. I mitcaw mitcawt a har ning hi aho lawng nih dah hngalh lai ti cun a mit a cawmi lawng nih a hngalh lai. Kan sianginn ah mitcaw an um i mitcaw cu caan cawn tikah fung he thirzum te caan cawng i caan rel tikah hin a cunglei in rel si loin a tanglei a zummi te khan dah i caku kha an pemh i an pemh tikah thir lei nih khan thir nih khan caku kha a momter i a boter i mah kha a bo tete kha tin an dah i caan rel mitcaw ka zoh tik hna ka nun ah hin fak tuk in Pathian nih rian a ṭuan i mitcaw hmanh Bible sianginn an kai i mitcaw hmanh thawngṭha an chim i kannih mit khua hmumi zeitluk in dah Bible kan rel awk si ti ka ruah tikah mitcaw ka hmu hna thazaang tampi ka la i mitcaw nih cun blue ti cu an theih nain blue a pia ti hi zeizong dah si ti hi an thei bal lo. A sen ti cu an ka nih an chim lengmang nain a sen zong ti hi zei a si kha an hngal lo. A nak ti cu an ka nih cun a chim lengmang nain a nak zong ti hi zei a si an hngal lo. Mitcaw nu te pakhat bia an hal i na mit hi khua hmu sehlaw zeidah na tuah hmasa bik hnga tiah bia an hal i a lehmi hna cu mitcaw ka si i ka chuahka tein khua ka hmuh bal lo caah ka mit hi khua vun hmu ta sehlaw thinghnah nan ti lengmang mi hi green a hring thinghnah nan timi hi ka ṭawh hnga i nai dai tein ka zoh hna i Pathian hi zeitluk in dah thil ser a thiam ti hi ka zoh hna. Ka zoh ka duh bik cemmi cu thinghnah hring te nan timi hi zeizong dah si hnga ti hi hngalh ka duh tuk i ka mit hi vun au sehlaw thinghnah hring te nan timi ka ṭawh hnga i nai tein ka zoh hnga i Pathian hi zeitluk in dah thil ser a thiam ti hi cu thinghnah hring te ka zohnak cun hngalh kai zuam hngai tiah mitcaw nu te nih tette a khan. Mitcaw cu a poi taktak i a har taktak i vawlei cung i a har cemmi lakah ai tel laimi cu mitcaw hi a si lai dah tiah ka zumh. Cu mitcaw cu Bible sianginn kai tikah an i duh ve ciammam mi zei in dah an i duh ve hnga aw ti hi ka ruah piak tawn hna i ka hei khan sa khawhmi cu nungak le tlangval mitcaw an i duh tikah an aw in ta an i duh ṭheo ko lai ti ka zumh i kannih nih cun kan i duh tikah kan i duh lo tikah kan mui kan sam kan tung kan khan kan mithmuh in kan i duh i mitcaw hi an i duh tikah nih cu khua an hmuh ve lo tikah a niam a sang a na a ngo zeihmanh an hmuh khawh ve lo tikah an duh hi an theihnak in mu an i thim ve ṭheo lai tiah an thinlung study ka tuah hin ka thinlung hi a ka hngerh ngaingai. Vawlei ah mitcaw cu a fak taktakmi si. Mitcaw kan hmuh hna tikah mitcaw lomi nih ṭuanvo kan ngeihmi cu va bawmh ding bak kha kan ṭuanvo si. Cucu si ai ahcun kan rak pianthar hlan ah Lai lei ah zeidah kan rak tuah tawn ti cun mitcaw kebei hawi a bang lomi hi Christmas le kum thar fate an nawl kan rak cawn hna i holh a nawl kan rak cawng i a holh a aami hi heh kan rak cawng hna, kut a rawkmi nawl kha kan cawng hna, ke a beimi nawl kan rak cawn hna ka ruah tikah hin ka thling hi a kik taktak i zeiruangah dah Christmas le kum thar ah khan Pathian nih a rak kan thah dih hna lo ka ti. Rak kan that dih sehlaw a phu bakmi si. Kan Christmas le kan kum thar hi mi bang lo nawl cawn lawng te si. Pastor zong nih cucu nizan ti ni tiang kha kan hman ṭhiamṭhiam. Christmas a nuam tuk kan timi hi mi bang lo nawl cawn a si. Mi nawl cawn le hawi a bang lomi nawl cawn hi fakpi nan i ralring ah dingah ka duh ngaingai. Bible siang kan kai lio ah hin pakhat pa a um i Nagaland pa kan hawipa mi a lei amah hi exercise a tuah i a ban hi hi tia tia si a chuak thiam ngai, a tong taktak si. A rem bak lomi cu hawi a soimi na mit te hi, na cal te hi, na hnar te hi tiah misoi a hmangmi a theih hna bak ahcun Bible ai put i Salm 139 relnak 14 15 16 kha a rel i Pathian nih ka nu pachung ka um lio ah sunglawi tuk in le dawh tuk in a ka ser caah na min kan thangṭhat timi Bible cacang kha ai put i na ningzak lo maw? Nangmah hi zei ruangah dah Pathian nih dawh tuk in na sunglawi tuk in a sermi minu mipa hi an mit te tiah soi na soi, a hnar te tiah na soi, nangmah hi Pathian sermi minung capo samtu dingah mi zeidah na si tiah Bible a keh lei ai put i a orhlei in kuttum ai put i mi soimi paoh hi velh bak in a zuan hnawh hna ka ruah lengmang tikah a rak hmaan taktak mi si. Kan i Laimi cu kan hruh tuk i mi bang lo kan hmuh hna hin va bawmh va hlawm ai ah Christmas puai tuahnak ah kan rak hman hna hi a rak poi taktak si. Cu tluk cun lumai a rak fim lomi kan rak si. A ruang cu Pathian biatak kan rak hngalh lo ca si. Mitcaw te hna, kutke hawi bak lo te hna zeitluk in dah a fah lai. An chan ah vawlei ah khua nung sa ve nain an mit nih khua hmuh lo tikah an hna nih khua theih, an thinlung nih zeizong vialte a dah dih nain thil zong kan chimmi le ai dawh dawh lo kan timi vialte an hngalh lomi hi a fak taktak lai. Cucu mitcawt cu si. Sinain Jesuh nih tette a khanmi le a kan hmuhsak duhmi cu khua hmuh ko ṭung i nunnak chiahnak hmun hmanh a hngal lomi minung si hi mitcaw he ai khah caah mitcaw nih cun kalnak hmun zong a hngal lo i bawmtu lo cun a hmai vialte hi chun zongah a mui i zan zongah a muih bantukin piangthar lo paohpaoh hi an nunnak le thlarau hi pa kut ah him tein a chia rih lomi paohpaoh hi mitcaw nan si i chun zongah nan ca khua mui i zan zongah nan ca khua mui ti. Pathian minung hna, khoika dah kan nunnak ka chiah lai tinak ca hin himnak hmun hmuhnak ca mitcaw hoi na bang ve sual maw ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim lai ti hngalh khawhnak mit au hi Jesuh nih a biapi taktakmi i a telhmi thil pahnihnak cu a si. Nang tah khoika dah na nunnak, na thlarau hi khoika ka chia dah a him lai ti hi na fiang ve cang maw? Nunnak himnak hmun hmuhnak ding caah a mit a aumi na si maw ti hi hal kan duhmi si. Jesuh nih Farasi pawl a timi hna cu nanmah hi mitcaw nan si tiah a ti. Kan mit maw ka ziah kannih cu kan mit a caw ṭung lo tiah an ti i nan mit cu rak caw sehlaw keimah nih khua kan hmuhter hna hnga. Sinain atu cu nanmah le nanmah hmanh mitcaw nan si nan i hngalh lo caah nihin ni tiang nan mit a cawtnak a si tiah a ti. Farasi pawl cu an mit a caw lo nain an nunnak chiahnak hmun an hngalh lo caah Jesuh nih mitcaw tiah a ti hna. Cucaah nihin hi nanmah cang cun khuahmumi nan lo lai nain nihin ni tiang Khrihfa na si bu i na pianthar lomi hi mitcawt pei si cu. Hi leng mitcawt hi zeidah um ti? Na chuahka tein Khrihfa na si, thawhlawm na pe zungzal, kan himnak lung Jesuh si ti na sa zungzal nain nihin ni tiang khamh na co lomi hi hi leng mitcawt hi zeidah um ti? Na mit a cawt ca pei kan nun hi a muih in a muih cu. Mitcaw caah chun zong um lo i zan zong um lo, an dihlak in muihnak a khah bantukin thlarau lei na mit a caw i khoika dah ka nunnak ka thu ah a him lai ti a hngal lomi cu Jesuh nih mitcaw he nan i lo tiah a timi a si. Khuahmuh le mit khuahmuh i khoika dah ka nunnak ka chiah lai ti mit aumi si hi kan nun chungah a biapi taktakmi a pahnihnak a si ti hi tuzan ah langhter ka duhmi si. Na Baibal kha vun kau ta law relnak 24 in kan vun zoh ta hmanh lai. Relnak 24 in kan vun rel lai i a tang deuh tiang relnak 30 tiang kan vun rel ta lai. Ahohmanh tiin thawk hna usih. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumhawktlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kongah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah lungretheih awlokchong in va um hlah u, kan ti hna. A ngaingai ti ahcun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a thei le nan awlok a chawn thawngin nan nunnak tlawmte tal a sauter kho deuhmi aho tal nan um maw? Cucaah zeicahdah hnipuan kongah nan lungre a theih? Ramlak i a khomi lili pangpar khi zoh tuah hna hmanh u. Rian an ṭuan lo, hnipuan zong zeihmanh an i kah lo. Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna, Siangpahrang Solomon hmanh kha khatluk khan a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh hin aa dawhmi hnipuan a ngei lo. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an peihmi ramkung hna a thuamtu cu Pathian pei a si cu. Amah nih cun nannih chinchin cu thuam loin an um hna hnga maw? Hey, kha kai lawm. Kai lawm taktak. Relnak 24 in atu kha 30 tiang nan rel i kha chungah Jesuh nih hmuhsak a kan duhmi cu vawlei caan tawite na nun chungah hin aho sal dah na si ti hi cawnpiak a kan duhmi cu si. I Jesuh nih relnak 24nak ah a langhtermi cu ahohmanh nih bawi pahnih nan ngei kho lo i bawi pahnih nan i serh a si siahcun Pakhat kha nan upat lai i pakhat kha zei ah nan rel lai lo. Pakhat kha nan dawt a si cun pakhat kha bawi pakhat bantukin nan daw kho lai lo. Ahohmanh nih bawipa nih hi ai tluk tein dawt khawh a si lo caah vawlei na nun chungah hin aho rian dah na ṭuan, mizei hi dah na bawi a si, phaisa ma na bawi a si maw, Pathian hi dah bawi ah nai ser ti hi zei bantuk sal dah na si, ho dah bawi ah nai ser ti hi a pathumnak ah Jesuh nih thim thiam awk hi a biapi taktakmi a pathumnak ah a langhtermi hi langhter nolh ka duhmi si. Vawlei kan nun chungah caan tawite kan nun chungah hin bawi pahnih kan ngei kho i cu bawi cu pakhatnak ah Pathian zong si kho, a pahnihnak ah si khomi cu chaw le va zong a si kho i voi tampi cu Pathian ka bawi si kan ti lio caan ah hin chaw le va a rianmi minung tampi kan um. Jesuh nih chaw le va le tangka le phaisa hi hmun phaisa le Pathian hi ai tluk tein an rian ṭuan khawh si lo i phaisa sal na si siah cun phaisa kha na tlaihchan lai i zeitik hmanh ah Bawipa rian na ṭuan in Bawipa lung na tong kho lai lo. Cucaah vawlei caan tawite na nun chungah hin aho rian dah na ṭuan lai i aho kha dah bawi ah nai ser lai ti hi maw thim i palh sual lai ci ti hi a pathumnak ah tuzan ah hin chim ka duhmi si. I ramdang ah kan ra phan na lung a leng ngaingai na nih Norway ummi hi tlawmpal te nan za a long deuh rua tiah ka ruah lehlam i hi nan za a lon bu ah hin Pathian bia nan ngaih ning hi nanmah dah nan di a riam maw cu ka hngal lo i Pathian bia ngaihnak caan ah le Bawipa rian nan ṭuan i Bawipa tu hi bawi nan run i sernak hnga ding ca hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. America te hna ramdang ahcun chun ah hin cawnnak hi ngeih a har ngaingai. Zeicahdah ngeih khawh si lo tiah cun nanmah bantukin ferry an la kho lo, ferry, feria. Feria. Nanmah bantukin off hi lak khawh si lo i Chun ah hin Pathian bia ngaihnak hi cawn a har ngaingai, zan lawng ah hin a tam deuh cu cawnnak ngeih khawh si. Ka zuamcawh tawnmi hna cu Laitlang i kuli nan rak lek lio ah khan nikhat ah zeizat dah nan ngah tiah ka hal hna i annih cu an kalnak a sau caah keimah nih ka chimh hna i Laitlang i lettama pawl hi nikhat ah thong 12 thong hra hi zapi nih an hmuhmi si. Nina Laitlang ah mu law rian le tama ṭuan u law kan zoh hna hin thong hlei nga hmu phun nan um lo. Thong hra thong 12 lawng te a hmu ding lawng te kan si. Keimah a pa buin in le tama ṭuan ciammam hna usila ahohmanh thong hlei nga kan hmu lai lo i nikhat chun i tlak kan thlan kan lun kan ke tiang kan thlan a luan ah hin thong 12 lawng lawng kan hmu lai. Cucu Laitlang i kan eidin tawn ning le kuli kan lek tawn ning a si. America in ka chim si ahcun America an va phak tikah minung pakhat nih hin nikhat ah dollar 100 an hmuh. Dollar 100 an hmuh i Kawlram ahcun dollar fanghra kan hmuh. Ramdang kan va phak tikah kan hmuhmi Laitlang kan hmuhmi a let hra in tam in kan hmuh. Asinain ramdang kan ra phak tikah Pathian biangaihnak caan kan pek khawh lomi hi ka khuaruah har ngaingai. Ramdang kan ra phak tikah Laitlang kan hmuhmi cheu hra i cheu kua Bawipa nih a kan chap i Laitlang ah nikhat ah thong hra dollar fang hra kan hmuhnak ram in Bawipa nih ramdang ah kan kalpi ciammam i nikhat ah tingkhat a kan hmuhter i cu tingkhat zong cu kan i za ṭhiamṭhiam rih lo i Pathian biangaihnak caah kan caan kan pe kho hrimhrim lo. Zeizat hnu le dah na di a rem lai tiah Laimi hi ka hal tawn hna. Nihin ah nikhat ah tingkhat na hmuhmi hi na di a riam rih lo i nikhat ah zeizat na hmuh lawng ah dah pumhnak ah hmaan tein kal nai timh, zeizat dah hmuh na duh rih tiah ka ti tawn hna i Pathian minung hna hlanlio kan bu ah kha i philh tawn hna hlah usalaw ramdang kan ra phak tikah hin Pathian nih thluachuah tampi a hun kan pek tikah duhfah hakkauh in chawlava lawngte a rianmi kan si siah cun Bawipa kan cungah a di a riam lai lo i Bawipa a lung ai lawmh lo ahcun chawlava tampi ka khon na ti ah hin a kan chempiak lai i a tang lomi chawkhon ah ai cang ko lai. Chawlava cu a biapi ngaingai sihmanhsehlaw Mirang nih phungthluk an ngeihmi cu Chaw le va cu bawi vialte lakah bawi ṭhalo cem a si i sal vialte lakah sal ṭha cem a si nain chaw le va cu bawi in ai sak cang hnu ahcun bawi vialte lakah bawi ṭhalo cem cu chaw le va a si. Sinain sal in a hman si ahcun chaw le va cu sal vialte lakah sal ṭha bik sal zumh awk tlak cem a si ee tiah phungthluk an ngei i phaisa hi maw na bawi ah i serh tawn lai ci sal ah na hman ding tiang lawng hi Bawipa nih a kan duhmi a si. Vawlei caan tawite kan nun chungah hin Bawipa hi maw bawi ah nai serh lai maw chaw le va nun nuamhnak hi dah bawi ah nai serh ve lai ti hi tuzan ah a pathumnak ah hal kan duhmi si. Thaizing cu chun ah Pathian bia ngaih si lai i kum khat chung planning nan ngeihmi ah nili te lawng lawng Pathian bia ngaih si lai i zeitluk in dah na caan hi Bawipa hika hmun ah an phaktertu pa kong ngaihnak program nan suaimi si. Crusade na ti tikah khin maw khui phun ah khin ruat lai ci. Thaizing i kan ceih hnga dingmi hi Norway an phaktertu pa kong chim khi si. Thaizing i kan ceih laimi kong hi Norway i inn ṭhaṭha chung i khua an saktertu pa kong khi chim ding a si. Norway hmanh an phaktertu pa kong chim ding i a kong ngaihnak caan i caan na pek khawh lai lomi hi cuai va thlai ve law aho set hi dah na bawi a si? Chaw lam ah hi maw na bawi a si maw? Amah bawipa hi dah na bawi a si? Aho rian dah na ṭuan lai ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Keimah nakin rian tam deuh ngeimi hi nan tlawm ko lai tiah ka ruah i keimah hi Lai tlang i ummi ahcun rian tam cem pawl ka si lai tiah ka ruah i ka rian ka vun chim si ahcun pastor ka ṭuan, convention ah GS ka ṭuan, Bible ca ka let pah, cun evangelist ka ṭuan pah, cu pa cun ngakchia tete ka zoh i minung pang a ṭuan a ṭuanmi ka si. Minung pang a ṭuan a ṭuanmi ka si tikah hin manh lo tein rian ka ṭuan ka ti bu ah hin kai manh lo timi ka kaan a chuak bal lo atu tiang ah hin. Zeitik hmanh ah ka rian a tam tuk bu ah hin mi nih an ka herh a si seh cun manh lonak caan ka ngei bal lo i atu tiang ka caan hman ning hmanh hi ka di a riam rih lo. Hi nak hin rian tam deuh ṭuan khawh a si ti hi ka thinlung a um i ka caan hman ning hmanh hi sikan ka ngei deuh lo tiah keimah le keimah hi kai check ve i nun ka hmang. Nang tah hika hmunhma na rak rat tikah hin kum khat ah voikhat crusade nan ngeihmi program ah hin zeitluk in dah na caan hi na cheu lai le maw chaw lama kum khat chung tiah kuli na lek i chaw lama na kawlpi na hin maw zarh khat te ca hi na caan na cheu khawh lai lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi le thazaang pek kan duhmi si. Aho sal dah na si? Nihin ni tiang na nunnak ah hin aho rian deuh hi dah na ṭuanmi a si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Ahohmanh a no ciami nan um lo. A ṭha ngaingai. Asinain camping le crusade lawnglawng i caan hmaan kha zeitinak hmanh si lo. Kei ka chim duhmi cu a crusade caan i pumh tuan te chuah kha zeitinak hmanh si lo. Khanak nakin a biapi deuhmi cu nanmah te lawng nan run i pumh zong i punghman bak te i aho cawnpiaktu saya upat ruangah le tlaihchan ruangah si loin Pathian upat ruang bak i nohciah bal bak lo i biakinn ah a phanmi minung si kha Bawipa nih a kan duhsakmi a si caah hmailei i nai pumhnak le Bawipa rian na ṭuan lainak ah hin Bawipa sal maw na si maw phaisa sal dah na si ti hi tuzan ah hal kan duhmi si. Chawlama hi bawi nai sal a si siah cun an sal chin lengmang lai i na pil chin lengmang lai i vawleicung chawlama cu na ngaih deuh lai i na duh deuh lai i na thluak sang deuh lai i na duh deuh lai i chawlava cu rili tidin he ai lo tiah mifim le mirum pawl an ti kha. America mirum bik pa bia an halmi cu zeizat dah na duh rih tiah an ti. One more dollar tiah ti ti si. Phaisa tam tuk a ngeimi pa bia an hal i a ti rihmi cu a timi cu dollar zeizat dah na duh rih tiah an ti. Dollar atu hnu dollar pakhat te ka duh rih tiah a ti an ti. Pathian minung hna, phaisa hi i zat ti um bal lo, chawlava hi i zat ti zong um lo i zat a thiam lomi rili tidin bantuk a simi chawlava hi maw bawi ah i salh sual chiat lai ci. Sal tiang lawnglawng na hman lai i bawi sal a tlakmi taktak cu kanmah zong a kan ser i a kan khamh i hi hmun zong lam a kan hruaitu pa Pathian lawnglawng hi bawi sertlak a si i kan bawi paohpaoh ca hin caan hi tam deuh kan hman awk a si hi tuzan ah tette khan le nan sinah chim ka duhmi si. Zarhkhat chungah hin ni sarih kan ngei i cu ni sarih chungah kan i pumh caan le thla kan cam caan kha tuak law zeitluk in dah na Bawipa ca hin caan na hman i zeitluk in dah chaw le va kawlnak ah caan na hman tawn ti hi cuai thlai law aho sal dah na si, aho dah na bawi a si ti hi na nun ah a fiang ko lai ti hi tuzan ah chim ka duh i vawlei caan tawite na nun chungah hin maw bawi thim hi i palh sual lai ci. Bawi hmaan ngeih le bawi thim thiam hi a biapi taktak i chaw le va hi maw na bawi ah i thim sual lai ci. Rili tidin bantuk a lo i sal i an tlaih cang hnu ahcun ahohmanh nih an in khamh khawh ti lo caan na phak hlan ah hin bawi hmaan Jesuh tu hi na bawi ah rak i serh ti hi tuzan ah pathumnak ah chim ka duh i hmaizarh chung Pathian bia tuzarh chung thaizing in Pathian bia kan cawn lainak ah hin aho hi dah na bawi a si lai, aho ca dah rian na ṭuan lai ti hi kan nun ah rak i check rak i thlek bo buin caan rak hmang hna usih ti hi sawm kan duh hna. Jesuh nih vawleicung chawlava hi bawi ah a ser hrimhrim hlah u. Vawleicung chawlava thamtham cu keimah nih kan tlangtlak dihmi hna a si. Van i a zuangmi va khi anmah tein buk zongah rawl an khong lo. An zuang menmen ko nan van i ummi pa nih an herhmi vialte ka pek hna. Nannih cu van va nakin nan sunglawi deuh lo maw? Nan herhmi ti rawl kan pek ko hna lai. Chawlava hi bawi ah i sauh hlah u, keimah tu hi bawi ah ka sauh u law nan herhmi dang vialte hi kan pek ko hna lai tiah a ti. Ṭap le moih le i dawh kong zong hi buai tuk hlah u. Solomon kha nan hngal ko lo mei? A rak rum taktak, a fim zong a fim taktak i minthang siangpahrang a si nain ai ṭam ai ṭam i siangpahrang ṭhutnak i a ṭhut tikah ramlak i lili pangpar tluk hmanh in ai dawh ṭung lo ee. Lili pangpar kha keimah nih pei ka ṭam cu, nanmah le nanmah makeup le hmursen si le sam le hnakhaw le mit in nan buai lennak khan van i ummi pa tu nih kan damh hna lai i nan i dawh deuh lai ee. Vawlei thilri hi bawi ah i serh hlah u. Van i ummi pa tu hi bawi ah ka ser u law keimah bawi nan ka ngeih si ahcun nan sam zong kan ṭamh hna lai, nan lu zong kan ṭamh hna lai, nan hmai zong kan ṭamh hna lai, nan herhmi vialte ṭuanvo kan lak hna lai caah cu bantuk bawi ṭha tu cu bawi ah i ser u law sal i an tlai hnga tu dingmi chawlava hi bawi ah i thim hlah u tiah Jesuh nih bawi thim kan i palh lo nakhnga ding caah a biapimi a pathumnak a langhtermi hi tuzan ah nan sinah nolh ka duhmi si. Nang ta bawi thim ai palhmi na si ve sual maw? Na nun ah ahodah a biapi bik? Chawlava hmuh maw a biapit maw? Bawipa lungton hi dah na ca a biapi bik ti hi tuzan ah pathumnak ah chim ka duhmi si. Na Bible kha vun kau law relnak 31 in kan vun rel ta lai. Relnak 31 in relnak 32 tiang kha kan vun rel hna lai. Caang hnih vun rel ta hna usih. Cucaah Cucaah zeitindah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungrethei in um hna hlah u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei an si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. 33 nak kha van rel ta chin hna usih. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian Pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhpimi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. A donghnak a palinak i chim ka duhmi cu vawlei ah hin a zei hi dah kawl a tlakmi a si ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Relnak 31 na rel mi chungin vun char ka duhmi cu nan lungre thei hlah u. Zeidah kan ei lai asiloah zeidah kan din lai i zeidah kan i hruk kan i aih lai tiah lungre thei in fenh aih khuasak tintuknak kong ah nan lungre thei hlah u. Kha pawl vialte kha cu Gentile mi tiah ti annih lio i Gentile rak timi hi nihin kan chan cun zum lotu tiah chim awk a ṭhami si. Jesuh nih cun anih a rak cawnpiakmi hna Jew mi an si i Gentile mi ti a hei sawhmi hna mi zeidah an si tiah cun zum lotu pawl kha an si. Nihin ah cun kan dihlak te hin Gentile kan si nain nihin kan chan ah cun Gentile mi nih an kawlmi ti si ti loin nihin biafang cu zeitindah kan hman lai tiah cun zum lotu nih an kawlmi thil an si ti hi kannih nih cun hman awk a ṭhami si. A bia ka thlen a si siah cun zeicahtiah kha fen ai le hnipuan le hruk aih le tisa nih a herhmi i dawhnak le i ṭamhnak le thilri vialte kha cu zumlotu nih an buaipimi an si caah kha pawl ah khan cun nan lungre thei hlah u. Kha pawl vialte kha cu van i ummi nan Pa nih nan herh kha a hngalh ko i kha pawl ah khan nan lungre thei hlah u tiah Jesuh nih a ti hna i kawl lo dingmi kan kawl lo nakhnga ding caah thazaang le ralrinnak a kan peknak Baibal cacang a si. Nihin i vawlei i an i thahnak le nihin i vawlei i buainak vialte hi zei nih dah chuahpi ti cun ei awk le din awk le hni le puan caah a si. I Bungzung Laitlang lei tahchunhnak ka vun la ta lai. Bungzung khualuh lai te ah kawifa Mandalay in cycle an vun i cit i cu kawifa cu pakhat hi Taluk si dawh a si i pakhat pa cu kanmah Laitlang Hakha lei mi si i an kawifa te cycle an hun i cit i Bungzung khualang chokai chotan tim an kai ah khan an cycle an vun dirter i ka zun ka zung lai kan zun kan zung lai tiah Taluk kawl pa nih khan a ti i an zun an zung i an zun an zun lio ah cun a hawipa cu nam in a chunh i lamthlang ah a dawi a thah i a hmaihawng vialte a hawh dih i lamthlang ah a ruak kha a hlonh ta. I zeiruang ah dah a hawipa nih cu Laipa kanmah Laimi pa cu a thah tiah cun Laipa kha phaisa a bat i a ka cawh lengmang a cawh lengmang caah khan hna a ka hnawh lai a ti do a cawimi a cham khawh lo pinah khan cu zalam ka cun kanmah Laimi pa cu Taluk pa nih cun a thah i a hmaihawng vialte a hawh i lamthlang ah a chiah i nithum nili hnu ah a ruak an char. A hmai an zoh tikah mi zei a si hmanh kha an hngal kho lo. A hmaihawng vialte a hawh dih tikah nam in a chunh a sam dih tikah mi zei a si hmanh kha fawi tein an hngal kho lo. An vun hngalh tikah cun a hawipa an vun zon tikah Taluk ram a va phan cang i nihin ni tiang tlaih awk zong a ṭha lo. Zeidah cucu tete ka vun khan u te cun cucu lainawn um tining cu si. Zeiruang dah hawikom ai dawmi zong an i thah an i nawn te cun chaw le va le ei le din le thil le puan ruangah a si. Nannih cu Malay ram in a rami nan si. Malay ram i misual pawl kha nanmah nih nan kan chimhmi cu Malay misual cu thahter na duhmi hna kha a ban na tanter fial a si ahcun a ban tan na fial i thah na fial si ahcun ringkis tlawmpal te fial in gangster pawl kha a misual pawl kha makhi pa khi a ban va ka tan piak te cun phaisa tlawmpal te he an ban tanter khawh si ti cu nanmah lila nih nan kan chim i kan mithmuh zong a si. Zeiruang ah dah vawlei cungah i thah le i nawn hi a tam tiah cun Gentile mi hna zum lotu pawl nih chaw le va fen le ei ei le din hi an buaipi tuk caah cu chaw le va le hni le puan le i dawh le pumsa nuamhnak ruangah hin vawlei cungah buainak a tam cemnak a ruang a si. Vawlei ah a buai lengah hin innchungkhar khar i kan buai tawnnak zong hi chaw le va le i dawhnak le vawlei thil kan buaipi ruangah hin innchungkhar khar hi a buai tawn. US ah chungkhar pakhat an buai ngaingai cu an buai ngaingaimi cu an nupa te hi piangthar veve in si ko nain an nu hi tlawmpal te vawlei lei thil khi usa pe deuh tawn i inn ṭamh le inn moih le sui le amah ai ṭamh kong tete kha tlawmpal te a buai deuh tikah an pa kha thlarau lei tlawmpal te extreme deuh mi si. Kan nu hi pawl hi cu na buai awk si lo, khanak cun kan nih cu piangthar kan si ca vawlei ah hin yuyu tein kan um awk a si. Mi herh mi bau, mi cham mi bau tu hi kan bawmh awk si ti kha an nupa cu an i pai zungzal i i ṭhen dengmang te dirhmun an phan. Ka va kal i zan hnih chung Pathian bia ka ruah hna i zeidik an rung lawh lai cu ka hngal lo. Kan innchungkhar khar i buainak a chuahpitu hi chaw le va, ei le din, thei le puan an si. Kha pawl nih kan i kha pawl kan i buaipi tawnnak a ruang hi zumlotu nih an kawlmi thil kha kan rak kawl hna i zumlotu pawl nih an rak duhmi kha kan duh ve hna tikah Khrihfa innchungkhar kha zongah chaw le va sui le ngun le thil nih hin vawlei thil nih hin innchungkhar kha mitthli a luanter tawnnak a ruang a si. Jesuh nih a timi cu cu vawlei thilri zeidah kan ei lai zeidah kan din lai timi pawl hi buaipi an tlak lo i kha pawl kha cu Gentile mi zum lotu pawl nih an buaipi mi an si caah nannih nih nan kawl dingmi cu thil dang a si. Nannih nih nan kawl dingmi cu Pathian pennak le a dinnak tu kha kawl u law a dang vialte kha Bawipa nih an chap ko hna lai ee ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei ah kawl a tlak taktakmi cu a pennak le a dinnak lawnglawng hi si. Mi Bible cacang hi kan pale nih an duh taktakmi Bible cacang si. Lai lei ah an bai hatmi si. A pennak le dinfelnak kha kawl u law a dang vialte kha chap nan si lai ti hi hlan lio kan pale pawl nih an duh taktakmi Bible. Ni na pennak kawl ti hi zei khi dah si rua ti nan ruah. Ni na a pennak kawl u, a pennak hi kan kawl hmasa awk si, a dinnak kan kawl hmasa awk si tiah nan ka ti. Nan dihlak tein nan ka amen a ṭha ngaingai. A si ahcun a pennak kawl cu zei khi dah si? Zeitindah a pennak cu kan kawl lai i zeitindah a dinnak kan kawl lai ti hi tuzan ah a donghnak ah chim ka duhmi si. I zei ruang dah Jesuh nih Jew mi hi a pennak kawl u tiah ti hna tiah cun Jew mi cu a pennak a hngak pengmi an si. A pennak kha kum 7 kum 8 an hngak i saupi an hngah hnuah Jesuh a rung phan i cu Jesuh lila nih cun pennak kong cu chimh hna i pennak a hngakmi hna, pennak a kawlmi hna, pennak a hngakmi hna, a pennak kha hmasa bik ah kawl u law a dinfelnak kha hmasa bik ah kawl u tiah Jew mi hna a chimh hna tikah Jew mi hna fian ning ah cun phundang te si nang le kei nih dah nihin ah zeitindah kan fian ning a si? Jesuh nih a pennak kawl u a ti hna tikah hin Jew pawl an leh laimi cu Bawipa a pennak cu kan kawl i pei kum 7 kum 8 kan hngah cang cu tiah an thinlung in an leh lai. Cun Jesuh nih a dinfelnak kha kawl u a ti tik hna ah Jew pawl nih an ruah laimi cu Bawipa a dinnak cu kan kawl e nawlbia hmanh pei 613 kan ngei i nawlbia cu he nifate kan tuah i a dinnak cu kan kawl i a pennak cu kan hngah cu tiah Jew pawl nih an thinlung in Jesuh an leh lai dingmi a si. Asiah nang le kei nih tah a pennak kawl le a dinfelnak kawl a timi hi zeitindah nang le kei ca a fian ti hi tuzan ah Pathian bia ngai dingah sawm kan duh hna i Jesuh nih vawlei ah kawl a tlakmi taktak cu a pennak a si ti. Pennak cu biadang in ka chim si ahcun uknak a si. A pennak kawl u ti cu Jesuh nih in uk hna seh, Pathian nih in uk hna seh, in peng hna seh ti khi a sullam cu si. Zeitindah Pathian nih cun a kan uk lai tiah cun hi minung hi Pathian nih a uk khawh nakhnga ding caah amah Pathian kha kan chungah khua a sak hmasa hau. Adam kha Pathian nih tlak a lak i tlak a lak lioah uk awk zong a ṭha lo, pen awk zong a ṭha lo. Cu bantuk cun piangthar lo paohpaoh hi Pathian nih uk awk zong kan ṭha lo i pen awk zong kan ṭha lo. Adam kha tlak a si i cu tlak a simi cu Pathian nih a lak i a ser tikah nunnak a ngeih nunnak a ngeih lo caah Pathian nih a thaw a chem i a thaw a vun chem bak ah hin a Pathian sinak kha Adam chungah khua vung sa i tlakpi cu minung ah a hung cang i minung i a can hnu lawnglawng ah Pathian nih Adam kha a pen i a uk khawh. Cu bantuk cun biakam thar biafang ka hman si ahcun a piangthar lomi paohpaoh hi thlarau ngei lomi kan si caah Pathian nih uk khawh phun zong kan si lo i pen khawh phun zong kan si lo. Cucaah Jesuh Khrih thihnak kan hun zumh tikah hin mithi ah kan i cang i Jesuh thihnak hi ka thihnak a si tiah kan hun co tikah kanmah hi kan i din i miruak bantuk ah kan i cang i cu miruak bantuk a cangmi chungah cun Jesuh nih a thaw a kan chem i cu a thaw vun kan chem ahcun Jesuh Khrih thlarau kha kan ngeih i Jesuh Khrih thlarau kan chungah khua a sak tikah cu thlarau nih cun kan nunnak kha a uk i a pen. Cucaah John dal thumnak relnak pali panga na rel si ahcun ahohmanh ti le thlarau in a hrin ṭhanmi cu a pennak chungah an lut a ti bantukin Jesuh nih a thaw an chem i Jesuh Khrih thlarau na ngeih ah khan a pennak chungah na lut i na chung i a ummi Jesuh Khrih thlarau nih na nunnak kha an uk i an pen ti hi tuzan ah a pennak kawl u ti cu nihin biakam thar biafang ka hman a si siah cun piantharnak kha a hmasa bik ah kawl ti khin ai khat hrinthannak kha kawl hmasa bik silo sile thlarau ngeih kha i zuam hmasa bik zeidang vialte hlan ah hin thlarau kawl hmasa bik law thlarau ngei ta law thlarau na ngeih hnu ah cun na herhmi thil dang vialte kha chap na si ko lai ti khi a pennak kawl hmasa ti cu biakam thar biafang in ka chim siah cun hrinthannak kawl hmasa thlarau ngei hmasa ti he a sullam ai khat ti hi vun chim ka duh. Culawng si loin Jesuh nih a timi cu a pennak nan kawl dih hnu a dinfelnak kawl u tiah ti. Kan pale pawl nan duh ngaingai mi si. A dinfelnak kawl ti cu kan pale nih zeitin nan rak ruah tiah cun thil ṭha tuah i thil sual hrial kha a dinnak kawl ah an rak ruahmi si. He tiah thil ṭha tuah kha an rak i hne i thil sual tuah kha an rak i sum kha hlanlio kan pale nih cun a dinnak kawl ah an rak ruah. Sinain Jesuh nih a dinnak kawl a timi hi kanmah nih thil sual va hrial i thil ṭha va tuah khi si loin Jesuh na hun zumh bak ah hin Jesuh nih a thaw an chem i cu a thaw cu a dinnak zong a si i kan nunnak zong a si i hrinthannak kan co tikah amah Jesuh dinnak vialte kanmah dinnak i relpiak a si kha a dinnak kawl hmasa a ti khi si. Biadang in ka chim siah cun a pennak kawl u ti le a dinnak kawl u ti hi ai khat i tuchan biafang ka hman siah cun zeidang vialte hlan ah hin piantharnak kawl hmasa u law biadang ka chim ahcun Jesuh kawl hmasa u law Jesuh na ngeih cang hnu ahcun fenh eih le hnipuan le ei le din vialte hi cu van i ummi nan pa nih ṭuanvo an lak ko hna lai a tinak hi a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Vawlei ah kawl a tlak taktakmi cu fimnak zong a si lem lo. Vawlei ah kawl a phu bakmi cu chaw le va zong a si lem lo. Vawlei ah kawl a tlak taktakmi cu inn le lo zong an si lo. Hi inn le lo le chaw le va le cathiamnak le minthannak vialte hi a rauh hlan ah a ziam dingmi lawngte an si. Hi kan i uarpi ngaimi thil le ri le inn le lo vialte hi a rauh hlan ah a ziam ding lawngte an si. Vawlei hi a rauh hlan ah ai hnin cuahmah cang lai ti hi ralrinnak zong pek kan duh hna i vawlei ram kip ah hriamnam tam tuk an ngei cang i Pathian nih a brick a thlah siah cun minung nih an sermi hriamnam hi vawlei hrawhnak ah a zat ning hi khuaruahhar tuk a si cang. Vawlei hi rawh ding ah timhcia tein a um cang i cu a rawh rih lonak a ruang cu Pathian nih misual pa lung i thleng ta seh ti a kan hngah caah Pathian nih vawlei rawh ding ah hin a brick hi a tlaih i a control rumro caah nihin ni tiang crusade tuahnak le Pathian biachimnak kan ngeihnak a ruang a si. Pathian minung hna hi bantuk hin zalong tein caan sau kan um lai ti zong hi chim awk a har ngaingai. Vawlei ah kawl a phu bakmi cu inn zong a si lem lo. Vawlei ah kawl a phu bikmi cu phaisa zong a si lo. Vawlei ah kawl a phu bikmi hi i dawhnak zong si lo, minthannak zong si lo. Vawlei ah kawl hmasa bik ding a simi cu amah Jesuh hi a si. Jesuh kan ngeih a si siah cun a tangmi Gentile pawl nih an buaipimi zong hi pek chih dingah Bawipa nih a kan kamhmi a si ti hi tuzan ah a donghnak ah chim ka duhmi si. Ni nih Norway ram i nan ra phakmi hi Bawipa nih an chapmi hna thluachuah a si hi nan theih ko lai dah tiah ka zumh i nizan zongah ka chim cang kha hi inn le lo le kan khua khuasak kan khuasaknak le kan tintuknak i kan hman kan ei dinmi vialte hi kan ṭuanmi pakhat hmanh an si lo. Thla zong kan rak cammi le kan halmi pakhat hmanh an si bal lo. Sinain Jesuh kha a miphun a ne in pumpak cu nan piangthar dih lo nain miphun a ne in Jesuh kan rak i tlaih caah miphun Jesuh ai tlaihmi lakah Bawipa nih Jesuh thluachuah kha a kan hrawmh ciammam i piangthar he piangthar lo he cu Jesuh a ṭanhmi miphun thluachuah cu an kan hrawmh i kan bung in hika khua le ram i kan phaknak a si. Jesuh kan neih a si siah cun vawlei i kan herhmi thluachuah vialte hi pek dingah le chap dingah Bawipa nih bia kan kamh. Vawlei i kawl hmasa bik ding a simi cu Jesuh lawnglawng hi nunpi tlak, buaipi tlak, kawl tlak taktak. taktak cu amah Jesuh lawnglawng a si. Na fanu ca zongah kawlpiak ding i a hmasa bik i kawlpiak ding a simi cu Jesuh lawnglawng a si. Na fanu na fapa ca i kawl hmasa bik ding a simi cu Jesuh lawnglawng a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Thaizing in a tangmi kan caan vialte chung hi Jesuh a ngei lomi Jesuh an ngeih khawhnak program a si. Jesuh a ngei cangmi hna nih Jesuh ah kan ngeihmi thluachuah hmuhnak le tehnak program ah hin zeitluk in dah kan caan kan rak hman ve lai ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Tuzan i thil pali ka langhtermi cu vawlei ah hin khoika dah na nunnak na thuh lai, na nunnak thuhnak hnga ding ca i hmunhim na hngal maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah kan chim. A pahnihnak ah kan chimmi cu nang tah a mit a cawmi maw na si maw, khua a hmumi, na nunnak thuhnak ding hmunhma a hmu khomi maw na si, a hmu lomi dah na si, nangmah ruahnak in a vakmi mitcaw bantukin vawlei ah khuamui lakah a vakmi na si maw ti hi a pahnihnak ah kan chim. A pathumnak kan chimmi cu vawlei ah hin bawi i serh ding pahnih an um i pakhat cu chaw le va le vawlei thil nunnuamhnak an si. A pahnihnak cu amah Pathian a si. Vawlei ah hin zei hi dah na bawi ah nai serh lai ti hi a pathumnak ah kan chim. A palinak i kan chimmi cu vawlei ah hin kawl tlak ngaingai thil pakhat hmanh an um lo. Kawl tlakmi cu amah Jesuh lawnglawng a si ti hi tuzan ah nan sinah Pathian bia nolh ka duhmi si. A bia kan theihmi thaizing in a tangmi kan caan vialte chung i caan hman zia kan thiam khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asiahcun kan dihlak dir hla kan sa hna lai. Nan dir hlan te ah bia ka van chim ta lai. Hla kan sakmi hi kannih hi zeidah kan thiam ti cun Khrihfa hlabu deuh kha kan thiam rua te ka ruah i Khrihfa hlabu lak i nan duhmi te nan thiammi te nan thiammi te kha kan sa hna lai. Keimah nih cun hla thawh awk kha ka vun thiam deuh. Zeidah nan thiammi hla? 130 zei hla dah si kha? Zotuah nan nung lai timi hla kha kan nunnak dihlak in kan sa hna lai. A donghnak keimah thlacam thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Kan dihlak dir hna usih.